2020 сылтан республикаҕа бастакыннан Ньурба улууһугар төрдүс уонна онтон кэлэр оҕотун оҕоломмут дьиэ кэргэҥҥэ ийэлэргэ Ньурба дьиэ кэргэнэ диэн ааттаан 100 000 солкуобай суумалаах муниципальнай ийэ хапытаала олохтоммута. Билиҥҥи туругунан бу хапытаалы 164 дьиэ кэргэн туһанан улуус демографическай балаһыанньатын тупсарыыга үлэ бара турарын туоһулуур. Санатар буоллахха, улуус үрдүнэн барыта 1689 элбэх оҕолоох ыал баар. Бу күннэргэ төрдүс, бэһис, алтыс оҕолорун оҕоломмут сэттэ ийэҕэ улуус баһылыга Алексей Иннокентьев эҕэрдэлээн туран сертификаттары туттартаата. Маны сэргэ улууска биллэриллибит норуот көҕүлээһинин сылыгар анаммыт проектартан бастакыннан олоххо киирбит «Мин Ньурбаҕа төрөөбүтүм» диэн анал бокстары 14 ийэҕэ бэлэхтээтэ. Сертификаттары бэлэхтэри туппут ийэлэр оройуонтан тустаах көмө оҥоһуллара элбэх оҕолоох ыалга улахан өйөбүл буолар диэн бэлиэтээтилэр. Ыаллар үгүстэрэ сертификаты олорор условияларын тупсарыыга оҕолор үөрэхтэригэр ыытыахпыт диэн үөрүүлэрин үллэстэллэр. Мин былырыын эмиэ маннык сертификаты кыыс оҕон бэһис оҕону төрөөммүн ылбытым. Уонна быйыл буллаҕына эмиэ бу маннык туох биэрбиттэригэр эмиэ улахан диэн элбэх оҕолоох дьоҥҥо үөрүү-көтүү буоллубут. Вот. Онно улахан көмө диэн буолла. Былыргын холобура ол биэрбиттэригэр биһиги миэбэл ылбыппыт. Уонна улахан били оһох сыаналаах туохтары ыламмыт үөрбүппүт көппүппүт. Онто быйыл даҕаны мантыкабытын телевизор ылыахпыт, истирээлинэй автомат массыына ылыахпыт диэн үөрэн көтөөдьөбүт. Наһаа үчүгэй маннык көмө баар элбэх социальнай поддержка таһаттан бэйэбит улууспутугар маннык көмө 100 000 элбэх оҕолоох ыаллар Сегодня вот пригласили на мероприятие по вручению вот такого вот замечательного бокса. Я родился в Нюрбе. Создатели этого прекрасного бокса являются матери России. Подобрали все, что необходимо для малыша. Все, ну, вплоть до ложки, посуды, плед с логотипом города Нюрба, кстати. Вот, очень-очень полезный. У меня вот третий ребенок уже, поэтому, ну, самый такой необходимый подарок.